Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр миллиард тенкӗ ытла. Федераци бюджетӗнчен Чӑваш Ен экономикипе социаллӑ тытӑмне аталантарма укҫа-тенкӗ килӗ. Пӗрремӗш класа черетсӗр. Пӗлӳ ҫуртне ҫырӑнмалли электронлӑ тытӑм пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Кӗмӗл кӗлет. Тӗрӗ музейӗ 18-мӗш ӗмӗрти тата паянхи чӑваш эрешӗсене кӑтартма хатӗрленет. Чӑваш Ене федераци бюджетӗнчен пӗр миллиард та 300 миллион тенкӗ ытла килмелле. Ҫак укҫа-тенкӗпе регионӑн социаллӑ тата экономика лару-тӑрӑвне лайӑхлатма палӑртнӑ. Федераци бюджетӗнчен килекен укҫан пысӑк пайӗ, 480 миллион тенке яхӑн, ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма тӑкакланӗ. Вӑл шутра ҫӑмӑллатнӑ кредитсен хыснаран уйӑракан пайӗ валли, ҫӗнӗ объектсем тӑвакансен тата техника е оборудовани туянакансен тӑкакӗсене саплаштарма. 15 миллионне 300 пин ҫынран сахалрах пурӑнакан ялсемпе хуласенчи театрсемпе клубсене ҫӗнетме парӗҫ. Чӑваш Ен пысӑк технологиллӗ медицина пулӑшу кӳме федераци бюджетӗнчен 31 миллион тенкӗ ытла илӗ. Пурӗ хыснаран ҫак тӗллевпе ултӑ миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫа-тенке 69 субъект хушшинче пайланӑ. Правительство йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн регионӑн хӑйӗн те ҫак тытӑма укҫа хывмалла. Пӗлтӗр республика 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ, 940 ҫын пулӑшу илнӗ. Пурӗ республикӑра ҫичӗ медицина учрежденийӗ тата икӗ федераци клиники пысӑк пахалӑхлӑ пулӑшу кӳрет. Кунта сипленекен ҫынсен шучӗ вара вунӑ ҫулта ҫичӗ хут ӳснӗ. Ҫӗнӗ шкулсем тума республикӑна кӑҫал федераци бюджетӗнчен 405 миллион тенкӗ килӗ. Ҫак укҫа-тенкӗпе Ҫӗрпӳ хулинчи Кӑнтӑр микрорайонӗнче пин вырӑнлӑ шкул тума палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне Шупашкарти Социалистической урамӗнчи 17 А ҫурта тӗпрен юсӗҫ. Кунта 500 ача валли пӗлӳ илме хӑтлӑ майсем туса парӗҫ. Унсӑр пуҫне Сӗнтӗрвӑрри хулинчи пӗрремӗш гимназие ҫӗнетӗҫ, республикӑри кадет шкулне тата Волжский виҫҫӗ микрорайонта шкул тума пуҫлӗҫ. Аса илтеретӗп, ача сачӗсем тӑвассипе калӑпӑшлӑ программа вӗҫленнӗ хыҫҫӑн ҫӗршывра шкулсем ҫӗклессипе проект пурнӑҫланать. Федераци бюджетӗнчен ҫак тӗллевпе кӑҫал 57 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Тепӗр 100 миллионӗ рабочисене хатӗрлекен тытӑма ҫӗнетме килӗ. Ҫакӑн чухлех пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма. Тепӗр 340 миллион тенки ҫул-йӗр тумалли программӑпа. Ӑна Шупашкарти Мускав кӗперне юсама усӑ курӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫын пурнӑҫне лайӑхрах тума пулӑшасси. Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне ҫак сӑмахсенчен пуҫларӗ. Паян вара Шупашкарта районсемпе хула ертӳҫисем ҫак тӗллевпе тумалли ӗҫ-пуҫа сӳтсе яврӗҫ. Добрый день. Михаил Игнатьев ҫырура республика аталанӑвӗн чи пӗлтерӗшлӗ саманчӗсене палӑртрӗ. Шупашкар районӗнчи Питукасси ялӗ ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купи вырӑнӗнче рекультиваци ӗҫӗсем тумалла, IT-кластер йӗркемелле, сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантармалла, ял тӑрӑхӗсенче культура ҫурчӗсем тумалла, киввисене вара юсамалла тата ытти те. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов каланӑ тӑрӑх, депутатсен хӑйсен суйлавҫисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ҫивӗч ыйту сиксе тухрӗ пулсан, ӑна халӑхпа пӗрле ӗҫлесе татса памалла. Тӗл пулура муниципалитет пуҫлӑхӗсен ӗҫ пахалӑхӗ пирки те калаҫрӗҫ. Ӑна ларусен шучӗпе ҫеҫ хакламалла мар. Чӑваш Енре пурӑнакансен кашни ҫын пурнӑҫне лайӑхлатас тесе тӑрӑшмалла. Нарӑс уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчен пуҫласа Шупашкарта халӑха турттаракан транспортӑн тӳлевӗ ӳсет. Автобусри билет хакӗ 18 тенкӗ, троллейбусра 17, маршрутлӑ таксире вара 22 тенкӗ пулӗ. Ҫул-йӗр ҫинчи ытти ҫӗнӗлӗхсем пирки пирӗн сюжетра. Вак укҫа илемлӗн шӑнкӑртатать, йывӑрӑшӗ пур, пархатарӗ вара сахалрах. Кӗсье тӗпне шӑтарать, унсӑр пуҫне аякка каяймастӑн. Паянхи 21-мӗш ӗмӗрте вара ҫӗнӗ ӑслайсемпе усӑ курма май пур. Халӑх тепӗр чухне ун пирки пӗлмест те. Эпӗ ытларах хулара троллейбуспа ҫӳреме тӑрӑшатӑп, мӗншӗн тесен ман проездной, проезднойпа ҫӳреп. Вот. Мана килӗшет, проезднойпа каятӑп эпӗ. Электронлӑ енчӗкпе усӑ курман-и? Нихӑҫан та усӑ курман. Эп ӑна илтме илтнӗ, но эп хам шутланӑ тӑрӑх, вӑл ҫав электронный кошелек текенни вӑл, наверное, ҫамрӑксене валли кӑна пуль. Электронлӑ карта пирки илтнӗ эсир? Илтме илтнӗ. Ҫынсем усӑ кураҫҫӗ, эсир мӗнле шутлатӑр? Куркалаҫнӑ, куркаласа ҫынсем усӑ курнине. Ун пирки ним те пӗлместӗр. Троллейбуспа, автобуспа ҫӳретӗп. Маршрутный проездной ман. То есть проездной. Электронлӑ кошелекпа усӑ курман-и? Курмастпӑр. Мӗншӗн? Не хочу. Паллах, уйӑхлӑх ярӑнма ирӗк паракан билет меллӗрех. Пӗрре илетӗн те кирек мӗн чухлӗ ярӑнатӑн, хакӗ улшӑнмасть. Троллейбус ҫинче ярӑнмалли билет 700 тенкӗ, автобус ҫинче 750. Тавтапуҫ. Анчах пӗр ҫитменлӗх пур. Троллейбус ҫинче ярӑнмалли билетпа автобус ҫинче ярӑнаймастӑн. Троллейбус, маршрутка е автобус пур-пӗрех хула тулашне тухас тесессӗн те электронлӑ енчӗкпе усӑ курма меллӗрех. Унпа тӳлес пулсассӑн кашни тӳлемессерен 4 тенкӗ сыхланса юлать кӗсьере. Электроннипе ҫӑмӑлтарах ҫӳреме. Йӳнӗрех ларать. Мӗн чухлӗ йӳнӗрех? Ну, эп ял ушне ҫити кап пулсан мана 4 тенкӗ пӗр майлӑ. Йӳнӗрех пулать. Сире килӗшет? Мана килӗшет ун пек ҫӳреме. Кунне иккӗ калле ҫӳрес пулсан вӑл 8 тенкӗ, 10 тенкӗ кашни кун кӗсьере юлать. Электронлӑ енчӗке хута янӑранпа 3 ҫул иртнӗ. Патшалӑхпа килӗштерсе ӗҫлекен предприятисен транспортӗнче ӑна анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Хӑй тӗллӗн турттаракан усламҫӑсем вара чӑн-чӑн укҫана килӗштерех параҫҫӗ. Вот ман электронлӑ енчӗк пур. Эп ҫакӑнпа тӳлесе сирӗнпе ларса каясшӑн. Май пур-и ун пек тӳлеме? Пирӗн патра май ҫуккӑ. Ун пекки электронлӑ ҫуккӑ машина ларттарман. А терминалсем май ҫук сирӗн? Терминала потому что питӗ хаклӑ тӑрать. Ӑна илме укҫа ҫук пирӗн. Тӗрӗссипе каласан. Мӗн чухлӗ тӑрать вара вӑл? 36 пин терӗҫ. 36 пин ӗҫлесе илейместӗр-им эсир? 36 пин ӑҫтан ӗҫлесе илен кунта? Вара халь мана лартса каймастӑр эсир. Ха, паянлӑха ҫук-ха вакка. Ҫапла ҫав вӑл электронлӑ енчӗкпа пӗррисем туслашса та паллашма та ӗлкӗрнӗ, теприсем вара пачах унпа ҫырлахмаҫҫӗ. Калӑпӑр, маршруткӑсем терминалсене пачах вырнаҫтармаҫҫӗ. Пирӗн вара ӑҫта кайса кӗмелле? Саккунпа килӗшӳллӗн эпир тӳлевсӗр ярӑнма пултаратпӑр. 2013 ҫулхи декабрӗн 31-мӗшӗнче тухнӑ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн постановленийӗ тӑрӑх кирек епле транспорт ҫинче те электронлӑ енчӗке вулакан ятарлӑ хатӗр пулмалла. Кивелме ӗлкӗрнӗ ҫӗнӗлӗхсен шутӗнче банк картти ҫинчи транспортпа ҫӳремелли ятарлӑ счета кӗртни. Шалу укҫи куҫаракан банк картти ҫинех калӑпӑр, уйрӑм хушӑмпа пуянлатни. Лавккасенче пӗр-пӗр япала туяннӑ чухнехи пекех транспорт ҫинче те тӳлеме май килӗ вӗсемпе. Вак укҫа, уйӑхлӑх ярӑнма ирӗк паракан билет, пӗрлӗхлӗ электронлӑ енчӗк е банк картти. Тӑватӑ слайран хӑшне суйласси кашнин хӑйӗн ирӗкӗ. Чи кирли, хӑвӑра улталама ан парӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов. Шупашкарта сакӑр ҫулти хӗрача 60-мӗш маршрутлӑ таксире транспорт карттипе усӑ курасшӑн пулнӑ. Анчах та водителӗн терминал пулманран вӑл ӑна тепӗр чарӑнура антарса хӑварнӑ. Ҫавна май сивӗ ҫанталӑкра шкул ачин Музыка шкулне ҫитме икӗ чарӑну ҫуран утма тивнӗ. Кун пирки интернет-кӑларӑмсем пӗлтереҫҫӗ. Ку истори чӑн-и хальлӗхе паллӑ мар. Следовательсем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Юпа уйӑхӗнче Сочи хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивальне ирттерме палӑртнӑ. Унта 150 ытла ҫӗршывран 20 пин хастар яш-кӗрӗм пухӑнӗ. Форума 18 ҫултан пуҫласа 35 ҫулчченхи ҫамрӑксем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑмӑл пуррисен кун пирки ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен фестиваль сайтӗнче пӗлтермелле. 70 ҫул каялла Пӗтӗм тӗнчери демократишӗн кӗрешекен ҫамрӑксен федерацийӗ пуҫарса янӑ ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ кӑҫал 19-мӗш хут иртӗ. 1957-мӗш тата 1985-мӗш ҫулсенче вӑл Совет Союзӗнче пулнӑ. Шӑпах 32 ҫул каялла Мускавра иртнӗ фестивале Шупашкарти коопераци институчӗн ректорӗ Валерий Андреев хутшӑннӑ. Калӑпӑшлӑ уява хатӗрлесе ирттерме пулӑшнӑшӑн ятарлӑ паллӑ та тивӗҫнӗ вӑл. 85-мӗш ҫулта как раз вырӑсла каласан перестройка, гласность пуҫланса кайнӑ. Ҫавӑнпа та ытти ҫӗршывран килнӗ ҫынсене питӗ интереслӗ пулнӑ. Мӗн вӑл Совет Союзӗнче иртет. Эп ун чухне ӗҫлесе руководитель интерклуба. И ҫав интерклубра кашни кунах пирӗн тӗлпулусем иртсе. Вот пӗр тӗлпулу пӗтӗм ҫӗршывра пурӑнакансем пурте пӗлнӗ артист, певец, киноартист, певец тоже Дин Рид. Эпир унпа кашни кун икӗ кун каҫхине пӗр 4-5 сехет хушши, наверное, тӗл пулса калаҫса ларнӑ. Шел пулин те, тепӗр ҫулталӑкран ӑна уже ҫӗр ҫинче уже паян пурӑнмасть. Кӑҫалхи фестивале хутшӑнма Чӑваш Республикинчен чи пултаруллӑ 125 ҫамрӑка тата 70 волонтера суйласа илӗҫ. Пирӗн делегацие посол пулса Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ертсе пырӗ. Фестивале хутшӑнма май пулни кашни ҫамрӑка ӑс-тӑнпа тӗнче курӑмне аталантарма, ют чӗлхесене вӗренме хистет, палӑртрӗ вӑл. Тӗнче шайӗнчи уява Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Татьяна Григорьева кайма шутлать. Я уже зарегистрировалась в качестве участника. Эпӗ фестивале хутшӑнас тесе регистраци тухнӑ. Форумри пур мастер-класа ҫитсе курасшӑн, паллӑ ҫынсемпе паллашасшӑн, ют ҫӗршывсемпе Раҫҫейри регионсенчен ҫӗнӗ туссем тупасшӑн. Михаил Игнатьев чӑваш ҫамрӑкӗсене яланах ыркӑмӑллӑхпа ӗҫченлӗхшӗн хакланине палӑртрӗ. Ҫамрӑксен фестивальне хутшӑнас текенсене ӑнӑҫу суннӑ май вӗренӳре, наукӑра, пултарулӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ яшсемпе хӗрсене стипенди тивӗҫнӗ сертификат парса чысларӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Пысӑк хула шӑв-шавӗнчен тарса вӗсем пӗчӗкрех хуласене куҫса килеҫҫӗ. Шалу укҫи пӗчӗкрех пулин те пӑшӑрхантармасть. Кунта тӑкаксем те сахалрах. Чи кирли – ӗҫпе канӑва шайлаштарса пур пурнӑҫпа ҫырлахса пурӑнасси. Сӑмах ВТБ банкӑн сервис центрӗнче тӑрӑшакан ҫамрӑксем пирки. Вӗсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Яваплӑ ӗҫе ҫамрӑксене те явӑҫтармалла. Вӗри юнлӑ яш-кӗрӗм тымарӗпе Раҫҫейри кирек хӑш тӑрӑхран пулсан та Чӑваш Еншӗн пархатар кӳни пӗлтерӗшлӗ. Ытти регионтан килнӗ банк ӗҫченӗсем пысӑк хула варкӑшне Чӑвашри уйрӑмсене те кӗртме тивӗҫ. Икӗ ҫул каялла уҫнӑ колл-центрта тӑрӑшакансем халӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтерме ӑнтӑлаҫҫӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче ытти ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Вӑл шутра, хулари пурнӑҫа меллӗрех тӑвассине, туризма аталантарассине. Кӑҫал ачисене пӗрремӗш класа ярас текен ашшӗ-амӑшӗн килтен тухмасӑрах электронлӑ майпа заявлени ҫырма май пур. Ку чи малтанах меллӗ, хаклӑ вӑхӑт ҫухалмасть. Ҫак кунсенче ҫеҫ 2000 ытла ҫын регистраци тухнӑ. Ҫӗнӗ автоматизациленӗ йӗркене хулари пур шкулта та ӑша хывнӑ. Вӑл пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Регистраци тухма икӗ-виҫӗ минут иртсе каять, палӑртаҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗ. Енчен те электронлӑ майпа заявлени тӑратсан документсене ҫичӗ кун хушшинче шкула илсе ҫитермелле. Унсӑрӑн черетрен кӑлараҫҫӗ. Паян ултӑ-тӑхӑр сехетрен пуҫласа ашшӗ-амӑшӗсем ҫав майпа, электронлӑ майпа хӑйсен ачисене пӗрремӗш класа илме регистрациленме пуҫланӑ. Тӑххӑртан пуҫласа 11-ччен 140 заявлени пуҫтарнӑ та ӗнтӗ. Иртнӗ ҫулсенче ашшӗ-амӑшӗсем каҫран черет тӑрса шкултах ҫывӑрнӑ тенӗ пек ачисене шкула илмешкӗн заявлени ҫырнӑ пулсассӑн, вӑхӑт ирттернӗ, черетре тӑнӑ пулсан халь, паллах, ҫакӑ мел питӗ вӗсене вӗсен вӑхӑтне те перекетлет. Ҫак программӑпа ӗҫлеме пӗлмесен вара унчченхи пекех шкула пырса заявлени пама май пур. Кашни вӗрентӳ учрежденинче ку енӗпе ӗҫлекен оператор пур. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, малашне ҫак йӗркепе пур вӗрентӳ учрежденийӗ те ӗҫлеме пуҫлӗ. Заявленисене ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Филатова, Расиль Мухаметов. Вӗрентекен вӑл професси ҫеҫ мар, вӑл чунта пурнӑҫ йӗрки тет Хяния Максимова. Хӑйӗн ҫулӗсене пытармасть вӑл. 70 ҫулти вӗрентекен ҫамрӑк ӗҫтешӗсемпе те, электронлӑ ӗмӗрте ҫитӗнекен вӗренекенӗсемпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлет. Вӗрентекен профессине суйласа илесси Синер хӗрӗшӗн ӑнсӑртран пулман. Учитель ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗскер Элӗк шкулне ылтӑн медальпе пӗтерсенех Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтне вӗренме кӗрет. Чун тӑван тавралӑхах туртнӑран алла диплом илсенех Крымсарайка шкулӗнче вӗрентекен ӗҫне кӳлӗнет. Ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа туса пыракана районта та асӑрхаҫҫӗ. Кӗҫех вӑл комсомолӑн районти комитетӗнче ӗҫлеме пуҫлать. В самом начале пути. Малтан ҫамрӑк чух учитель профессине ӑнлансах суйламан. Паян вара ҫак ӗҫрен лайӑхраххи ҫук та пулӗ тесе шутлатӑп. Тӗрлӗ ҫулсенче эпӗ профессине ылмаштарса та пӑхнӑ. Анчах та шкул маншӑн тӑван кӗтес. Ҫирӗммӗш ҫулсенче кунта ман атте вӗреннӗ. Кунтах вӑл ӗҫленӗ те. Математика, физика урокӗсене ертсе пынӑ. Хиония Максимовӑшӑн ашшӗ паян та тӗслӗх вырӑнӗнче ачасене пӗлӳ памалла ҫеҫ мар, пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсене те ҫӗнтерме вӗрентмелле тет. Хӑйӗн ҫамрӑк ӗҫтешӗсене те ҫак чӑнлӑха ӑша хывтарать. Кашни урока тӗплӗн хатӗрленет вӑл, вӗренекенӗсен кашни ҫитӗнӗвӗшӗн чунтан савӑнать. Вӗсемпе пӗрлех пӑшӑрханать, йывӑр лару-тӑруран тупмалли ҫул шырама пулӑшать. Шкулта аслӑ ӑрури педагогсем те пӗрле ӗҫлемелле, ҫамрӑккисем те пӗрле ӗҫлемелле. Хӑйсен опытне аслӑ ӑрусем ҫамрӑккисене парса тӑмалла. Ман шутпа, пирӗн Хиони Гурьевна вӑл ҫамрӑк учительсемшӗн пирӗншӗн те ырӑ тӗслӗх пулса тӑрать. Эпир ӗҫленӗ чухне те ун ҫине пӑхса ӗҫлетпӗр, ҫамрӑксене те шкула илнӗ чухне Хиони курнӑ пек пулмалла тетпӗр. Яланах эпир унпа пӗрле. Ачасене математикӑна вӗрентетпӗр, шутлама вӗрентсе пыратпӑр. Хиони Гурьевна питӗ тӑнлӑ, пире пулӑшакан яланах учитель тесе калас килет. Эпир хамӑр та учитель тетпӗр, анчах вӑл пирӗншӗн тата учитель пулса тӑрать, пире вӗрентсе пырать. Мӗн ӗҫ тумалла, мӗнле мӗн тумалла, эпир унтан нумай пулӑшу ыйтатпӑр. Вӑл яланах пире хаваспах пулӑшать. Юратнӑ ӗҫе тунӑ чухне чунпа канатӑн, кӑмӑл та ҫӗкленет тесе пӗлтерет Хиония Максимова. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Чӑваш тӗрри музейра «Кӗмӗл кӗлет» курава хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче уҫӑлӗ. Пирӗн куракансен хӑш-пӗр экспоната маларах курма май пур. 18-19-мӗш ӗмӗрсенче ҫак шӳлкемесене, тухьясемпе хушпусене, мӑй ҫаккисене пирӗн мӑн асаттесемпе кукамайсем тӑхӑнса ҫӳренӗ. Юлашки вӑхӑтра вара вӗсем Наци музейӗн фондӗнче упраннӑ. Ҫитес кунсенче вӗсемпе кашниех «Кӗмӗл кӗлет» куравра паллашӗ. Ҫак куравра кӑтартакан кашни капӑрлӑхӑн, кашни пуҫ хатӗрӗн хӑйӗн историйӗ. Пирӗн музей пуххине вӗсем музей уҫнӑ кунтан кунранах пухӑнса лексе пыма пуҫланӑ. Кашни хӑйӗн историйӗ вӗсен, кашни хӑйне майлӑ пирӗн пата лекнӗ. Кунта, сӑмахран, Иван Яковлевич Яковлевӑн мӑнукӗ Ольга Алексеевна Яковлева панӑ япаласем те пур. Вӗсем хӑш-пӗрисем пирӗн тӗп корпусри истори залӗнче упранаҫҫӗ. Пирӗн зала та хӑш-пӗрисем лекеҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн хӑйне евӗр капӑрлӑхне паян та аталантаракансем пур. Вӗсенчен пӗри Владислав Николаев. Ун ӗҫӗсем те экспозицире вырӑн тупӗҫ. Ҫавӑн пекех куравра чӑвашсен 18-19-мӗш ӗмӗрсенчи капӑрлӑхӗсемпе пуҫ хатӗрӗсем ятлӑ кӗнеке презентацийӗ иртӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.